Salom, selamat hari Minggu hubanta ganupan, Bapa Inang, hasoman pemuda remaja, kuria GKP Sampit. Malas tumang uhur, sadari on boi hita pajumpa bani kebaktian Minggu, tanggal 22 Maret 2020, hassi pe sadari on kondisi ni marminggu i rumah ni bei lobei hita, halani himbauan ni pemerintah, janah sonai homa himbauan ni pimpinan pusatta GKPS, na menghimbau ase markebaktian i rumah ni bei lobei hita satorap on. Tapi hassi pe sonai, ai lang mangpakurangi makna humbani kebaktian Minggu, janah harap uhur nami, ase totap hita manjaga hahomion, hassi pe kebaktian hita i rumah masing-masing. Janah totap martonggo bani Tuhan. Pangarapan nami, aha pe ai na terjadi, lang mangambati janah lang mangkurangi makna humbani kebaktian Mingguta sadari on. Dear hubanta ganupan, Bapa Inang, ambilan banta sadari on tarsurat bani Psalmen bindu 69 ayat 30 das hubani ayat 37. Psalmen bindu 69 ayat 30 das hubani 37. Dear Bapa Inang, ase ibasa hanami. Tonggo ni halak na mampongkutkon harosuh ni Naibata. Tapi anggo ahu madoyuk do anjaha marsik do, haluahon na hun Bamu ma, alo Naibata na mandingdingi ahu. Pujionku ma goran ni Naibata marhitei doding, anjaha pasangapkonku ma Ia marhitei doding puji-pujian. Ai do harosuh ni Jahowa lobih humbani anak ni lombu, lobih humbani lombu jonggi na martanduk anjaha na martambirik. Tonggor ma, nasiam ganup na masombuh, malas ma uhur nasiam. Nasiam sipindahi Naibata, sai mulak ma hinsah uhur nasiam. Ai itangihon Jahowa do na masombuh, anjaha seng mapas Ia bani na tarbuang. Sai ipuji langit pakon tanoh ma Ia, sonai age laut pakon sagala na manjulur ibagas. Ai Naibata do sihol paluahkon Sion, anjaha pajongjongonni do sagala huta ni Juda. Marianan ma sidea ijai anjaha sidea simadasi. Ginompar ni juak-juakni maneansi use, anjaha na mangkaholongi goranni mangiankon ai. Dear singgan jai ma hata ni Naibata hubanta ganupan. Anggo iahapkon hita, Bapa Inang, bani panorang sondahan on, boi ihatahon hita, gati do ipake hita doding-doding atap lagu-lagu na menggambarkan sesuai dengan isi hati kita sekarang ini. Contohni, bani masa-masa malas ni uhur, bani masa-masa sukacita, hita pasti mandodingkon lagu puji-pujian na semangat. Contohni, bagah tumang do holongmu, mungkin marmega-mega mandoding ahu. Mungkin anggo bani bahasa Indonesia, kasih-Nya seperti sungai. Ai sesuai dengan kepribadian dalam masa suasana sukacita, masa riang. Mungkin kalau dalam suasana yang sedang berdukacita atau dalam suasana yang sedang, ya, bisa dikatakan penuh dengan pergumulan, lagu kita pun akan lebih bernuansa melo, bisa dikatakan seperti Au sol dohor Bamu, Ham Naibata. Atau banyak lagu-lagu yang lain yang menggambarkan tentang bagaimana kerinduan kita, bagaimana curahan hati kita yang banyak pergumulan kepada Tuhan. Lang mungkin idodingkon hita bani masa-masa pusokan ni uhur lagu-lagu yang bersifat riang. Begitu juga dengan sebaliknya, kita tidak mungkin menyanyikan lagu-lagu yang sedih dalam masa-masa sukacita. Artinya, sesuai dengan gambaran kepribadian masing-masing dan apa yang dirasakan pada saat itu. Jadi hari ini kita berbicara tentang malas ni uhur ibagas Tuhan. Anggo bani bahasa Indonesia ni mungkin kira-kira sonon, kebahagiaan atau sukacita ketika kita berada bersama Tuhan. Dear hubanta ganupan, kuria ni Tuhan, ambilan sadari on, ai ma parpsalmen. Anggo bani bahasa Simalungun ni pemazmur. Seperti yang sudah kita ketahui, pemazmur banyak bergumul dengan kehidupan duniawinya, baik dia sebagai seorang pemazmur, songon sebagai sahalak raja. Artini, dia banyak menggambarkan kehidupannya melalui nyanyiannya. Halani, boi sobut hanami, buku Psalmen on buku na cukup lengkap, ijai ma taridah naha halak na mangindo hasasapan ni dosa, ijai ma na taridah naha do mangindo tonggo pangurupion na humbani Tuhan, ijai ma homa taridah naha do sebagai juak-juak na mandohorhon diri bani Tuhan. Janah parpsalmen on, boi sobut Raja Daud, piga hali ia lopus humbani hamagoan, bani pembunuhan, bani fitnahan, tapi rup ia mandalankon hata ni Tuhan, janah totap porsaya ia. Halani halak na mampongkutkon harosuh ni Naibata, orang yang benar-benar serius dalam menjalankan perintah Tuhan, dalam menjalankan kesukaan Tuhan, dia akan tetap dilindungi oleh Tuhan. Makani bani ayat 1 nongkan ai na parlobei isobut, tapi anggo ahu madoyuk do anjaha marsik do, haluahon na hun Bamu ma, alo Naibata na mandingdingi ahu. Bagaimana dia mengatakan bahwasanya ketika dia menggambarkan kehidupannya penuh dengan pergumulan? Marsik do ia, doyuk homa ia. Tapi pitah na humbani Naibata dassa na mambere haluahon. Artini, Bapa Inang, hubanta haganupan, anggo bani masa-masa sonari on, masa-masa virus COVID-19, ya, aha pe ai pergumulanta masing-masing, boi isobut, ya, kita banyak mengalami pergumulan sekarang ini, baik persoalan ekonomi, baik tantangan kesehatan, keluarga, suami, istri, maupun anak, ya, mungkin ditambahi dengan sakit penyakit saat ini. Ada baiknya kita lebih merenungkan diri, bagaimana mendekatkan diri kepada Tuhan. Kita lebih merenung bagaimana caranya untuk menyelesaikan masalah ini. Walaupun dalam artian ketika kita beribadah, berkebaktian di rumah, kita jadi membuat diri kita jauh daripada Tuhan. Bukan. Sekali lagi, ketika kita beribadah di rumah, ini bukan artinya kita menjauhkan diri kita kepada Tuhan. Tetapi kita dikatakan dalam firman Tuhan, cerdiklah seperti ular dan tuluslah seperti merpati. Artinya kita perlu penjagaan diri juga, Bapak Inang. Setelah kita mengetahui bagaimana merenung apa yang harus kita lakukan dalam menghadapi setiap pergumulan kita, kita harus tetap percaya bahwasanya anggo na madoyuk hita sonari on, anggo na marsik hita sonari on, pitah Naibata dassa na boi paluahkon hita. Lang adong dalan na legan. Ulang mangindo hubani na legan. Ulang marpangarapan bani dirinta sandiri. Ai terbatas do gogohta, Bapa Inang. Tapi yakin janah porsaya hanami, lambin roh bahat ni pergumulanta, pangarapan nami, lambin roh ma hita hubani Naibata. Ulang be hita menganggap na legan, ulang be hita menganggap pemikiranta maningon sonon, maningon sonon, lang. Sada dassa, padohorhon diri bani Tuhan, janah naha ase boi mencegah haganupan pergumulanta on. Ai dassa. Na paduahon, pujionku ma goran ni Naibata marhitei doding, anjaha pasangapkonku ma Ia marhitei doding puji-pujian. Ai do harosuh ni Jahowa lobih humbani anak ni lombu, lobih humbani lombu jonggi na martanduk anjaha na martambiri. Hubanta haganupan, persoalan galangan pe ibahas parpsalmen do homa ijon, persoalan persembahan. Ai ija do na iharosuhkon Naibata? Persembahan ni manusia. Ai anak ni lombu do, lombu jonggi martanduk anjaha na martambirik, atap uhur? Bani panorang ijia, Bapa Inang, lape songon sonari on, galangan songon hita sonari humbani segi materi, segi fisik, halani berfokus hubani gereja ai ma harajaon ni Naibata. Naha do pajongjongkon gereja hita, ase sonaha do, ase lebih dear jongjong harajaon ni Naibata i atas ni tanoh on. Anggo bani panorang ijia, Perjanjian Lama, galangan ai ma na sihol ibere bani Tuhan, galangan tutungon. Artini galangan yang bersifat lebih ke arah mungkin hasil suan-suanan, hasil ternak, pinahan. Halani aha, idingat nasiam Kain pakon si Habel, sanggah mambere galangan situtungon sidea, ai ma hasil pinahan ni sidea, naha do na terbaik na ibere. Janah timus ni ai das hu surga. Ai ma bani panorang ijia. Jadi sonari lebih kontekstual. Gereja ai ma sonaha do, boi mambere banggal ni uhur, boi mambere persembahan bulanan, janah boi do homa mambere iuran, artini sebagai anggota gereja. Haganupan ai ulang iahapkon hita, ulang ipikiri hita sebagai pemaksaan. Janah ulang ipikiri hita sebagai, ya, ai galangan on do na porlu hubani Tuhan. Lang, lang sonai. Sahali nari, anggo mambere hita hubani gereja, artini hita mambere hubani Tuhan do ai, Bapa Inang. Halani sonon, sabotulni uang, materi na domma ibere hita, ai lang porlu bani Tuhan. Lang ai siporlunan bani Tuhan, tapi uhurta on do. Janah anggo mambere hita hubani Tuhan, ibagas na martoruh ni uhur do hita, atap na ibagas keberatan kita memberikan kepada Tuhan. Halani isobut ijon, lang ai siporlunan. Makani isungkun ijon, ai do harosuh ni Jahowa? Galangan situtungan ai do, atap marimbang uhurta on, atap marimbang puji-pujianta dompak Tuhan. Anggo parpsalmen mangkatahon, siporlunan bani Tuhan ai ma uhurta on, puji-pujianta hubani Tuhan. Janah tandani domma porsaya hita bani Tuhan, ibere hita ma galangan situtungan, ai ma galanganta sonari, Bapa Inang. Jadi tanda ni halak na porsaya hita, mambere galangan malas ni uhur ma hita hubani Tuhan. Na patoluhon, isobut ijon, janah ai do homa na gabe poin terakhir. Ai Naibata do sihol paluahkon Sion, anjaha pajongjongon ni do sagala huta ni Juda. Marianan ma sidea ijai anjaha sidea simadasi. Naibata do na sihol pajongjongkon harajaon janah paluahkon Sion. Sion, bangsa Israel. Ise ma ai? Hita haganupan. Halak na porsaya ai ma bangsa Israel bani panorang sonari on, Bapa Inang. Artini, Naibata Tuhan yang akan melepaskan kita dari segala pergumulan. Apa pun pergumulan saudara. Ya, mungkin saat ini saudara banyak mengalami pergumulan, baik persoalan apa pun itu. Ondoskon haganupan bani Tuhan. Ondos ganupan, baen sagala horjamu. Artinya kita menyerahkan semua pergumulan kita kepada Tuhan. Pergumulan dunia ini, pergumulan apa pun itu, kita serahkan kepada Tuhan. Agar apa? Kita percaya hanya Tuhanlah jalan keselamatan. Hanya Tuhanlah yang memberikan sukacita dalam hidup kita. Apa pun pergumulan saudara saat ini, ulang anggo martonggo hita, lang porsaya hita bani kuasa tonggonta ai. Anggo domma martonggo hita, ondoskon hita haganupan bani Tuhan. Kalau kita sudah berdoa, yakin kepada Tuhan bahwasanya Tuhan akan mendengar doa kita, mendengar doa semua daripada kita orang-orang yang percaya. Jadi pangarapanta haganupan, Bapa Inang, domu hubani segala pergumulanta sonari on, songon topik mingguan sadari on ibasa nami, malas ni uhur ibagas Tuhan, janah bani judul besar bindu 69 nongkan ai, tonggo ni halak na mampongkutkon harosuh ni Naibata, yakin janah porsaya ma hita. Haganupan hita ijon, kuria ni Tuhan GKP Sampit, ulang gobir hita, ulang mabiar hita. Haganupan pergumulan ibere Tuhan do haluahon banta. Asal ma totap hita pongkut mangkorjahon harosuh ni Tuhan. Isadari hita do, mungkin halani gok ni dosa ni manusia sonari on, mungkin karena banyaknya pelanggaran manusia saat ini, kita banyak mengalami pergumulan saat ini, baik masalah-masalah virus saat ini. Kita lebih merenung bagaimana menjaga diri kita, mendekatkan diri kita kepada Tuhan. Na tarlobih ma manjaga lingkunganta homa, haganupan na domma itompa Naibata, na ondos banta, ase boi iramotkon hita, Bapa Inang, ase ulang sisoya-soya hita haganupan na domma ibere Tuhan banta. Jadi selamat ma hita padohorhon diri bani Tuhan. Totap ma hita mangkorjahon harosuh ni Tuhan, janah yakin porsaya hita bani Tuhan. Markuasa do Tuhan, Bapa Inang, pasaloseihon haganupan pergumulanta, termasuk ma masalah parnaboritan sondahan on. Sai andohar ma boi hita totap mangkorjahon harosuh ni Tuhan. Amin. Martonggo hita. Jahowa Tuhan nami na marhabangsa i nagori atas, tongtong hanami mangahapkon banggal tumang holong ni ateimu hubennami. Ibere Ham panorang hubennami, ibere Ham nafas kehidupan hubennami das hubani sadari on. Hu Bamu Tuhan iondoskon hanami haganupan gulmit ni goluhnami. Tangkas torang iboto Ham Bapa, aha do na gabe persoalan pergumulan manusia sonari on i muka dunia on Tuhan, tarlobih ma bani negaranami on Tuhan Jesus Tuhannami. Tangkas torang iboto Ham Bapa, bani masa-masa mawabah ni virus COVID-19 Tuhan, gabe terbatas do haganupan aktivitasnami, mulai horjanami, rutinitasnami, sonai homa bani kebaktiannami, ibadahnami. Na ihimbau pemerintah sonai homa bani pimpinan pusatnami, ase boi hanami markebaktian i rumahnami masing-masing. Tapi pos uhurnami Tuhan, lang halani i rumah hanami sonari Tuhan, gabe mangambati hubungannami pakon Ham, gabe tarlanglangi homa kebaktiannami halani ai Tuhan. Tapi porsaya hanami Tuhan, halani aha na masa bani panorang on, gabe masa pembelajaran ma ai hubennami, gabe masa lambin merenung ma hanami, sonaha ase lambin padohorhon diri hanami hu Bamu, ase boi hanami menjaga kesehatannami, menjaga lingkungannami Tuhan. Tuhan Jesus Tuhannami, marhitei ni ambilan sadari on ipasingat Ham hanami, sonaha do tonggo ni halak na pongkut mangkorjahon harosuhmu Tuhan. Ajari Ham hanami Tuhan, ase boi hanami mangkorjahon haganupan parentahmu. Ulang gobir tu hanami, ulang mabiar hanami, halani aha na masa bani sonari on Tuhan. Tapi ase lambin tubuh ma haporsayaonnami hu Bamu. Sonai homa bani kuriamu na i GKP Sampit sonari on Tuhan. Pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga, haganupan kuriamu on Tuhan. Haganupan hanami halak na porsaya, na manangihon hatamu bani panorang on, iondoskon hanami bagas tanganmu, ase boi haganupan mardalan ibagas na dear, pergumulannami iondoskon hanami hu Bamu. Anggo adong pe sonari keluarganami, kurianami Tuhan, na ibagas parnaboritan, jolom Ham angkulani Tuhan, simanjujung ni Bapa. Pos uhurnami Tuhan, mujizat terjadi saat ini Tuhan. Segala kuasa-kuasa si iblis, kuasa-kuasa kegelapan kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Tuhan yang memberikan penyembuhan Bapa. Tuhan yang memberikan mujizat kepada kami saat ini. Kami juga berdoa kepada keluarga kami, niombah ni kuriamu na daoh i perantauan Tuhan. Iondoskon hanami bagas tanganmu, orang tuanami na i huta, bani masa-masa lanjut usiani Tuhan. Iondoskon hanami bagas tanganmu, Ham na mana mambere umur na ganjang, mambere kesehatan, malas ni uhur tongah-tongah ni sidea. Rahut Ham hanami haganupan Tuhan. Hasomani Ham hanami haganupan Tuhan. Mangelek hanami hu Bamu Bapa. Gok dosa pelanggaran na ihorjahon hanami. Marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami Tuhan. Tarima kasih Tuhan. Siap do hanami Tuhan, na marporang manlawan kuasa-kuasa hisap ni daging Bapa. Aha pe na sihol na terjadi na lang iboto hanami, pos uhurnami, porsaya hanami, totap do isomani Ham hanami Tuhan. Tarima kasih Bapa, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus hanami martonggo bagas tanganmu, Immanuel. Amen.